إن شاء الله، الحمد لله، إخواني. والسادسة. Fitumundi be a ga ngaba sallanan kita sallen noxo. An ga simana nanti a wa sallen bonondini. A ya gini الإشارة برأسه أو بيديه في صلاة فلا شيء عليه. Sallana an ga na ɲi sallini. An na xosanta kore tan kitten ŋa walla an ɲimme. An ga na sallini yogo na xosi diga mandanŋa kun, an na xosan kitte ɲa kundu, a wure na fay dokeya. A kente fo torono sallen ŋa. An te sallen bonondini. Walla nan kore ti an ɲimme. An te sallen ŋa, an te bonondini. Ken di ma, sere ga na digamu an da sallen noxo. An na xosanta an kitte ɲa, an na koyi noxu, a wure noxu, a fay doke. Ken te fo ba an te salle bonondini. Xa aye tuwanonde xoni. Golli ŋari ɲaŋe ɲani, sallen noxo an nan kore. Xa an ga na kore sallen noxo an te salle bonondini. Walla an nan kore tan ɲimme, sere ga nan tirindi fo an nan ɲimme ɲonko, na jimindi a wure ni yo, an ga na ɲimme ɲonko a wure ni ayi. Ken te fo torono salle xa i di xoni. Sere sirin golle feti ken ŋa. A ga na ɲi darura xote falle, maxa deberi. Xa darura ŋa na xoto, a wo telle an nan ɲimme ɲonkon ti kore ŋa, walla an nan kore ti an ɲimme ŋa, sallen noxo ŋa, ken te salle bonondini. والسادسة. Fitumundi be a ga ngaba sallanan kita, أي تكرر الفاتحة في الصلاة. Na Alfatiha filla sallen noxo. A ga ngaba sere be ga na salle, sere be ga na ti Allahu Akbar. A ga duwa ŋa sallen noxo. A ngaba ken ɲa kita. Xa sere be ga na ti Allahu Akbar to a ga telle xurufu Alfatiha yi. Ken te gaba na Alfatiha filla wo. Xa an ga na sallen noxo an ga na ti Allahu Akbar. An ga duwa ŋa fina. Nan condo meke taxundi, nan kilulu Alla kamma, ken di mannari Alfatiha joppa, an gaba ken kama ɲa kita. Xa sere wo sere yigo yaxare, sallen noxo, an ga na mungu, an ga di Alfatiha xara, 12 arkan baane ke noxo, an callen te bonno. An telle sujudiya, bada sujudi, an ne ken ɲa berni. Xa be ga na tew na Alfatiha xara, 12 arkan baane ke noxo, an ga di tew ya su, inda Imamu Maliki, an callen bononte ɲani. Et pourtant, Alfatiha Qur'an yani. Qur'an sora, Alla yi sora banen xara ŋa 23, arkan baane ke noxo ŋa xa, an te fo torono. Xa an ga na tew na Alfatiha xara 12, arkan baane ke noxo. Imamu Maliki a ti an ga na tew su an callen bonno. Xa an ga ma tew, an page de fo ko fu sallen ŋa, bawo Alfatiha nte xara, Alfatiha nte xara ŋa 12 arkan baane. An ga ma tew su, an page de fo ko fu sallen ŋa, an page de Alfatiha ni filli rondi arkan baane, a xa nte xawa Alfatiha baane yani arkan ne su. An telle bada kotu, an salamu alaikum falle, an dan tengelo ɲiɲe ŋa 12. Xa an ga na tew ya na Alfatiha filla sallen noxo, ken di ma an callen ŋa a bononte yani. Ken di ma والسابعة. Fi ɲerundi be kata a ga seren kita sallen noxo, الضحك في الصلاة. Nan coyi sallen noxo. Yigo yaxare, an de tewo, an ma tewo, an ge soyi sallen ken noxo ŋa ta, an callen bono. Fini gono an ge mi kun tewu, an callen te bonno. Alla ya qabula deberni, walla an na bada deberi. Xa an ge tewwa nan coyi sallen noxo, an callen bono. Walla an ga ma tewwa an xosi mungu an coyi sallen noxo. Soyen ken gari sallen ŋa ta de bonondini a lew. A wure ni an ken pajun talla i lew. An ken cangana. ولا يضحك في الصلاة إلا غافل. Sere su nte soyini sallen noxo, ma ga nta ɲa sere be ga ni haju loxe. Sere be haju ga nta ŋa, hammi ga nta maxa kati Alla yi. Alla ke be ga de kammundo ɲiɲen taga, Alla ke be ga n kerini, jahannaba ga ke Alla ke be maxa o su ga kanney. Arjanna ga Alla ke be maxa o su ga murunu. An ken na sigi ken jomme na xane, an na ille soyini. An ga to an ke hammintan ke ŋa. Aywa, sere wo sere, an ge soyi sallen noxo. An de tewya ba, mamma tewya ba, an callen bono. An ga xay sallen noxo ŋa ta, yugo xosanta katta baane kotu, a xosanta ti pu, an xosi soyi, an callen bono lew. Te, walla yogo de digame yogo ko soyinta digame yogo ko, an xosi soyi, an callen bono. وأما التبسم في الصلاة وهو مكروه فلا شيء عليه. An ga na muɲu baane ya sallen noxo. Xibari yogo a ɲa an xosi muɲu, xa an me soyi. An coyi xanne ke me bogu, sere gede mugu, an ɲimme ma mugu, sere tina ma mugu, an muɲu a ta. Ken nte salle bonondini. Xa tuwanon de xoni kuwa, an na muɲu sallen noxo. Xa an ga na, an de tewu, an ma tewu, an ge muɲu ke ɲa su, an ge xenpe muɲu ye ke baniya. An nta sallen bonondini. Xa an ge soyat, an ɲimme dan coyi xanne mugu, walla soro be ni gan kara i dan coyi xanne mugu. An sallen bono a lew. Ken di ma wa samina. Fi segundi be, a ga nte sallen bonondini, al iltifatu. Falla faye, kara faye, an ga sallini, an ga n karan payini, walla an ga n palle fayini. Falla faye ke be, a na ɲi an jomme filinke bakka kimbaka, ken nte salle kutunu, an sallen nte bono ken ŋa. Xa i de xoni kuŋa, an nan palle fayi. Xa xibaru ŋa na xoto, an nan palle fayi ne de. An ke ŋa sallen noxo ŋa sans papier ɲa na ŋa kayiti nta maxa Faransi. Golyan noxu patron xo siri, an ken xa muxun nta ncalliniya. An ga to an paga an palle fayiniya. Est-ce que a rini ti yere ya ba? Walla danginiya. Ken palle faye de, an jongeme, an ga man palle koy kimbaka. An sallen me bono, daga an sallen ŋa. Walla i ga na ti police ni li golyan noxu ŋa, an ken xa do sallen ŋa me kayiti xa nta maxa. Ken salle ke, Allahu akbar. Koni Alla ɲagene ken salle ya noxo. Awni Alla toxonin po siruncu xilli ken salle ya noxo, xo i maxa laga. Sallen cuga ɲa noxo kundu. Ganci ŋa Alla ni kullagana de. Xa police ni ŋa na Alla tu bale. Tapinna guni. Koni ke Europe wali ŋeni. Modi lemu. A su wuru police ni. Allahu akbar, modi lemmen nte wurunu. Maxari Europe de. Tunka lemu. A su wuru police ni ŋa. Te, Soninkon ti biladi ganti kara miriniya. Te ken di ma, an nan palle fayi sallen noxo, walla ŋe sallen noxo ŋa, man xanŋe yogo xosi ɲa. An na xosan kara bayi, walla an dan palle fayi, ken nte fo torono sallen ŋa. I de xoni an na deberi xa, an nta salle bonondini. Wa tasi'a. Fi kobundi be kata, a ga nta fo torono sallen ŋa. Al kalamu fi salati bi ghayri amudin. Nan digamu sallen noxo an ga ma tew. An nta sallen bonondini. An ga sallen noxo ŋa ta, an ken xosi digamu. An ga ma tew, an munguwa. An nta sallen bonondini. An ga duguta an paga tele bada kutu. Bawo an digamu rexe, an me xawa digamun. Xa an ga na tewwa nan digamu sallen noxo. A na ɲi alimami mantirindi. An sallen bono. An ga na ɲi sallen noxo. An bani an sallini ba. An de tew nan digamu. An sallen bono. An ga na ɲi do alimami ɲa batte sallen noxo. An de tew nan digamu. An sallen bono. Man ga na salle tina joppa di, an na continue do alimami batte. Xa alimami ɲa ga nan tirindi sallen noxo. Alimami ŋe xa kane, xa da wo sallini. Problème de alimami kita i sallen noxo. A xosan tirindi falle, nanti Mamedi Musa, aha, woni arkan sikkandi ɲa, mone naxatandi ɲa. A wajabi nke kamma nanti, aha, alimami o faga sikkandi ɲa, walla woni naxatandi ɲa. Bo alimami ɲandi ndigamundi yere forcé. A na ɲi xabulantin key de, badantin key de, n sallin xa me bono. Xabulan do badan paga alimamiya, bawo a be ge di ndigamundi sallen noxo. A ke ɲa ga na duguta, a na bada kotu, o su na bada kotu da batte. Tanke alimami ga man tirindi sallen noxo, an nte telle an nan digamu. Hari alimami ŋa na trompe sallen noxo, an nte telle o nan digamu, a ga nta ɲa o nanti subhanallah. Subhanallah. Alimami ŋa na taxu noxu, a ga nte xawa taxunu. Droit ŋo maxa o nan digamu, hari ken xa kan digame xani, woni Alla toxo ɲa konno, o nte digantana konno. O na ti subhanallah. Alimami ŋa na giri dingiray, a ga nte xawa nan giri. O na droit ŋo maxa o nan digamu, hari ken xa o nte duna dun digame konno de, o ti na subhanallah, alimami na tu nanti i de fo deberi noxu, i nte xawa i na deberi. Ken di ma, ke digame sallen noxo, o fage de tewwa. Xa salle lo juru ɲando obligandi o nan digamu. Salle ke ando obligandi o nan digamu. Ken di ma o sallente bonno. Bada no ragana, walla qabla no raga. Xa o ga na tewwa, o ge digamu, ke digalle xe ge fesu, an nte telle o na o sallen bonnowa. Wa tasi'a. Fittamundi be kata, a ga salle lagana na sallen ŋa na bonondi, A ya ga ni annawmu fi salat, nan xenxe sallen noxo. Ken ne sallen bonondini ya. O ye sallen noxo ŋa kata, surtout xenxon xungena xoto ŋa, an xosi xenxe sallen noxo. O ku ye sikki almamin do xaranŋe ŋeme an ken xenxe. O do xurungul laga nan moga gilli kesu an ken cigintan xenxe. O daga sujudi o giri nalli kafanŋa kesu an ken ga xenxene, sa an ciginte sallen noxo, ke sallen bono ayi. Bawno ken xenxo noxo, o ku nan giri, nan jimi, nan giri kesu, an me be ga xala, fanke lay bakka ŋa, an talle na bono, an talle di na bono. Xa a ga na ɲi tigo, an da ɲaxon taxita, an ga ti nan ŋa suqqani an giri. Ken te salle bonondini. Annu'asu fi salati fala shay'an alayhi. Nan tigo sallen noxo, ken te salle bonondini. Xa an ga na xenxe sallen noxo ŋa ta, walla yogoni kundu xa faga sikki me karan kundu, mige xirindi. I faga sallen noxo ɲa de, an toro ɲani xaninŋa, xirr, sallen noxo, ken ne sallen bonondini, an tallen bonnowa. An talli din xa bonnowa, mannan daga salli jiregiya, an na ri, an na yille salle ke. Xa tigo lamane sallen noxo, ken te salle bonondini. Ken di ma wa asira. Fi tammundi be, a ga nta salle bonondini, a tasmiyatul atisi. Sere ŋa na tirigi so sallen noxo. A xosi alhamdulillah. An ke ŋa karanŋa, an xa faga sallen noxo ɲa, an ti yarhamukallah. An page digamuwa. An te xawa an na deberi. An te xawa an na, sere ga na sallen noxo, an ga na tirigi so, an nan ti alhamdulillah, an te xawa an na deberi. An te xawa sere ti na ga na tirigi so sallen noxo, a ga na ti alhamdulillah, an ken be ga mugu, an nan ti yarhamukallah. An xa faga sallen noxo ɲa, an te talle. An ga na ken deberi su, an ga sallen noxo, an talle ke me bono de. Xa an ŋe bada katta. Bawno an me duna dun digame ko. An page ti Allah, an page duwa sallen noxo. Xa an page duwa rexe yayi, duwa lexe fe. Nanti yarhamukallahu. An page duwa kamandanŋa. Ken di ma an te xawa an na ko sallen noxo. An tege ŋa na ɲiɲi Allah wa duwa ŋa serenda. An na seren xireti toxo ɲimme, an na duwa dangani. Te, xa seren ga na tirigi so salla ga ti alhamdulillahi, an ken nan ti yarhamukallahu, an xa faga sallen noxo ɲa, an te telle, an ga na ken deberi su, an talle ke me bono. Xa an ŋe bada katta. An page digame lore xeyi, a ga nte xawaro no dono ŋa. Te, ken di ma, wa hadi asara, fi tammundi, a do banandi be, a ga nta sere salle so, sallen bonondi, a ya ga ni albusaqu fi salati, wan nukhatu fi salati. Nan bexi sallen noxo, walla nan cuni sallen noxo, an te salle bonondini. An ga na ɲi sallen noxo, Allah ken pogu jiya. Laxanji ke an na xosanta tuppa, an ɲiran kampenŋa. An na da gunu, ken te salle bonondini. Xa maxa ti tu, ayi, an ne mullin curana bakkan nene ke kamata. Walla musuwara, walla an ɲira lemme, an te fomu doni. Walla an kara ke yimme, ga laganani place ga dono ŋa, a ga nte sere déranger ne, an na laxanji ke mullin toxandi dono ŋa. An na continuer an callen batte. Annabi alayhi salatu wassalam, annabi kiye, misidu ku, seyinŋe ɲane, walla kocce. Annabi jaabi xadu bana be ga na bexi miside ŋa, an na buluwa, walla an ga na suni miside noxo, an na dorella kamma. Bawo an ɲaxunte ɲani sere ti na maxa wori. Ken di ma sallen noxo, an na bexe bagandi Allah ke laxanji, an na bagandi. An na ro an ɲiran kampe, walla an na ra musuwara. Fonte i sallen noxo, an te fofo torono. Walla mula ŋa na ɲaŋa kata sune, nan cuni an musuwara, walla an ŋa yika, walla an kala, walla an ɲiran kampe, sallen noxo, an te fo bono ni sallen ŋa. Te, ken di ma, kune finiya, i go kitta sallen noxo, a ga n gaba, siri fatama sugantey. Surtout mula ŋa xati ŋa na ri kata. Allahu akbar. Ke ga na tini furu yere, ke tini furu doke. Fofo nte ke ŋa, an te salli baraje naqasini, bawno fuwani Allah nte gemmey. Te, ken di ma, wasani asara. Fi tammundi, a do naxatandin kata, sallin xibarin di, te, sere be an ga na kimbakkan putu. An ken di simma kimbakkan de noxuwa, an xosanta sallen joppati dono ŋa. An ga salle ke noxo, yogo xosti am xos koranda nanti kimbakkan pa yereya. Tengi katante ŋa fonne. walla tengi katta noge ŋa fonne. An na mullin tirimbe kattino, an te salle bonondini. An ga na kinba kanputu fonne. Sere ga na ri nanti kinba kanpay ke noxo, an nan tirimbe kattino, an te salle bonondini. Annabi alayhi salatu wassalam, Allah farengeni a geri Alkaba. Allah farengeni Madina, a ni sallini katti Baitul Maqdis ya. A di Allah ɲaga, Allah ɲa inan calli katti Alkaba, a geni Makka. A ni misudun po fana. Allah ga dali, "Inna awwala baytin wudi'a linnasi lallazi bi Bakka." Misidi fana be duna taxi, Allah na yanqandi ɲiɲe ke yaxin kamma, Allah na taga nantini ke Allah batuno, ke be ga Makka ni, a geni Alkaba. Annabi ɲa mulla, i ni jonkoyi katti Alkaba, i nan giri katti Baitul Maqdis. Annabi di xasu 19, a di ke ɲa ɲa a ga sallini, a geri Medina, a ga sallini katti Baitul Maqdis. Annabi ri Medina sina filandi yan, Allah ga dali. Muhammadu dangani, "Qad nara taqalluba wajhika fi sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, fawalli wajhaka satra al-masjidil haram." Muhammadu, an da li ɲagana, an ga kammun payini, xo nanti an nan giri sallini katti Baitul Maqdis ya, an nan jonkoyi katti Alkaba. Jibiru de ke aye ga yanqana, ken di ma Annabi alayhi salatu wassalam, a wa sallini misiden ŋa Madina. Te, aywa, Annabi de laxasara, Allah faren jaabi saybanun da. Aywa, o riye, o ni sallini katti Baitul Maqdis ya. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ti o nan cage sallini katti Alkaba yi. Isa ge, i de laxasaran calli katti Alkaba. I ge duguta saybanu beni ge giri Annabi, i de laxasaran calli do Annabi batte. I daga Masjidu Qiblatayni. I de soroɲi i ga sallen noxo. I gi jonkoyini katti Baitul Maqdis. I ga salle ke noxo, i ga di xurungul lagata, sorolli inton pay. Aywa, i ti wo ku salli do Annabi batte ŋa de, laxasara ke sasa. Aye ɲanqa Annabi kamma nanti o ga na ɲi sallini, o no jonkoyi katti Alkaba yi. Saybanu ku ga sallen noxo, i xurungul laganto, i xosi tirimbe katti Alkaba banŋe, i di sallen kutten timmandi dono ŋa. Ken di ma an xa ga na kinba kan putu. Sere ga na ri nanti a kinba kan ne kunduwai, an nan tirimbe katti kinba ka ke yi. An te fo torono sallen ŋa. An te fo torono sallen ŋa, qablan ta ŋa, ba'dan ta ŋa. Tayib, ken di ma, wa salisu asra, fi tammundi, a do fillandi, a ga nte sallen bonondini, asarqatu fi salati, nan poyi sallen noxo. Soronde sallen ŋeme, o do xurungul laga, walla o ye jimmi, an na xosi mullin puti do, yogo portable mbatten ŋa, an na futu katti do wa. An poyi sallen noxo, an callen barajen naxasi, an de junubu deberi xa, an callen me, an tan callen bonondini. An tan callen bonondini. Te, an de Allah kuta sallen noxo. An poyi sallen noxo, o ga na laga foyi foke, a ga kitti kutiye xima bakka seriya ŋa na ɲo maxa, o nan kitten kutunuwa. Te, xa an callen me bono. An de golli danzerante deberi. An de golli xoninte deberi. An de golli mexinte deberi. Xa an callen te bono. Foye sallen noxo, an te salle bonondini. Te, ken di ma, wa sani asra. Fi tammundi, a do fillandi be, a ga n gaba, a ga n xawa, a ga salla nan kitta kata. A na ɲi a ga nte sallen bonondini. Te, ken di ma, te, wa man sajada ala janibil jabhati, nan sujudi an tengen kara banen kamma. An ga tu sujudi, an nan tenge ken naxane ɲarono ɲiɲen ŋa. An na ti Allahu akbar, man nuxu nange taxu ɲiɲe. Sere be ga na sujudi tengen kara bane ya kamma kata. Tenge ken naxane mero ɲiɲe. An calle ke fontey. Xa tuwanon de xoni an na ken deberi. Ken ga na ɲi ɲana gella ga na ɲi mantora lexe. Xo yogoni ga na ɲi sallini kundu, i tenge ke ma tugange boguno ŋa. Aywa, tugo ŋa na boguno, walla fumbunne ŋa na boguno. An ga to Allah ntaxa ken taxunu ɲiɲen ŋa. Man nan tengen kara bane ɲa taxu ɲiɲen ŋa. Be ga na sujudi ken moxo fontanŋa. Fontanŋa de. Xa a ga na ɲi fo ga nta n tenge ken naxane. An ne danŋe lipana naxane ke a xallingen na bogu. An nan tengen polingen ɲa taxunu naxanen ŋa, Manga ti subhana rabbil a'la, tanpaqe be ga gemma ŋa. Wa salisu asra. Fi tammundi a do sikkandi be, a ga nta sallen lambunondini kata. Te, ken di ma, al-bukaa min khashiyatillah. Na ŋu Allan kanne maxa. Salla nanga a tegen ŋa ɲiɲe ŋa. Walla an tegente ɲiɲe ɲimme, an cigintanŋi Qur'ani xara ŋa, na ŋu ma ɲaxandinge bogu. Kente salle bonondini. Te, wuye sallen noxo, Allan kanne ŋuye, ante salle bonondini. Xa ga na ɲi sere a dan toro, allo sallen noxo, ande ken ŋuye ŋeme, an tallen bonno a de. Xutuwano ando sere naxa buttumbi, an ga sallen noxo, an xosi wu, ken talle bonno a. Xa na ŋu Allan kanne, sallen noxo, kente salle bonondini. An ga duwa ŋa sallen noxo, an na ŋu, ante salle bonondini. An ga Qur'ani xara ŋa sallen noxo, an na ŋu, ante salle bonondini. Au contraire, ken na fuwa tallan kappa an tallen ciroye ŋa. Ken ne fuwa tallan kappa an tallen gomuye ŋa, an ŋallan kanne ŋa, an xalisiye ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala noxo. Te, ken di ma, wa salisu asra. Fi tammundi a do sikkandi be, a ga nte sallen bonondini, du'aul hajatu fi salati. Na Allah ɲaga an pajunin kata, an ga sallen noxo, haju be ga ŋa, hammi be ga ŋa, problème be ga ŋa, jote be ga ŋa, leseme be ga ŋa, watte be ga ŋa, an na Allah ɲaga sallen noxo. Kente salle bonondini. Ante fofo torono salle. Au contraire, duwawun jaabi rexen ne salle ɲa. An na duwanŋen geben deberi sallen noxo. Kente fofo torono salle ŋa. Wa rabi'u asra. Fi tammundi a do naxatandi. A ga nte fo torono salle ŋa kata. A ya geni aninul marid. Wotunte ŋa gutumene sallen noxo. A ga na ɲi jimmi, ken di ma watten xoto. A lante jimmi siri, a lante gilli siri. Wotunten gutume sallen noxo, ante fo torono sallen ŋa. Bawo an ma tewo. A seko ya fe. An ga na ɲi sallen noxo wutunte, walla xirisi xore, an ga gutumene, kente fo torono sallen noxo. An ga na ɲi telle wurkonŋi, gollente xotey, mange toxu wottene. An ga na ɲi jimmi, gollente xotey, mange toxu wottene, ay, tanke, maxa ti, hay ŋa koye, maxa ba ken ko. Maxa ti, bonexeni ŋa, maxa ken ko. Xa gutume ke bane. Wotten ga na jofeno, an na ken ko sallen noxo, ante fo torono, inshallah. Ken di ma, o terinkandano, a do xannano, ti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah do taqallo kuwayi salle ke xibarendi, inshallah, Allah tunkaxunde, Allah fonnanciraxu ŋa, o simme maxa, o de fonne ko salle ke xibarendi, o tuwaxu ŋa, n xempanne ke ay, woy Allah ɲagana, Allah ganno o da xa famundi. Allah ga no salli moxon cirondi o dangani, no salli moxon gomundi o dangani, ti Allah tunkaxunde, Allah fonnanciraxu ŋa, o gede digamu kubeni ko sahaba ngeni, kungiri Allah yi. Digamu beni gedo kita, ereri ngeni, xatawu ngeni, kin kungiri o kuyi mettuwa xulloxe ɲa. Woy Allah ɲagana, Allah ganta o da xaragatiya, Allah ganna yampo da xa maxa, no junubunin xaferi, no sallun cirondi o da, sallu beni ga komen jofana arjanna yi, Allah ganna kunnu wondi o da. Sallu beni komon gana Allah ɲagatiya, Allah gi hajun cirono, duna a do lahara, Allah ganna o da xa warsaxati kuncalluwa, ti Allah tunkaxunde, Allah fonnanciraxu ŋa, kiyani woytini xasu dangani lellen do xeeri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.